mauliate ma nang di parpunguanta di bagasan borngin on. Di na patupahon ma tutu hita patupahon rian raja. Di na marujung ngolu ama na tahaholongi sian tonga ni bagas di tingki on. Di hamu suhutnami nunga tung tangkas masitatangiang hita hombar na laho siulahononta marsogot di na pasidung ari-ari ni amang na tahaholongi naung marujung ngolu. Di siala ni i di hamu suhutnami, didok na tua-tua, harbangan ma tong dalan tu huta, balatuk ma i dalan tu jabu. Hata gabe hata pasu hata panuturion sian hami dongan sahuta, songon i nang horong ni hula-hula, ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Sahat solu sahat ma tong tu bontean tu Tigaras. Nunga sahat tapatupa rian raja di bagasan borngin on, luhut ma hita horas-horas. Songon i ma hata pampuon sian hami dongan sahuta, mauliate ma, hupasahat hami ma toru. Jadi jongjong ma hita. Hasuhuton. Songon indahan pandunga i, pahot ma jo hita di undulanta amang inang, dung sidung annon mangampu hami, marsipanganon dope hita. Dok boti ma hami. On pe hupasahat hami ma parjolo tu berena, tu borunami. Parjolo sahali, mauliate ma tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa, ala tung mansai tangkas di pangaramotion pandonganionna di hita saluhutna, sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Tongtong tapangkilalahon na didongani asi dohot holong na sian Tuhanta pardenggan basa i do hita, gabe boi mardalan sude rian raja di bagasan las ni roha apala di tingki on. Hami sian boru, bere dohot ibebere, pasahathon mauliate godang tu sude situan na torop, dongan sahuta, tulang, hulahula, hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo, suang songon i saluhutna amanta raja dohot inanta soripada. Sude paniroianmuna i amang, huhamauliatehon hami ma i saluhutna. Sian Tuhanta ma jalo hamuna singkap ni angka na uli na denggan naung pinasahatmuna tu hasuhuton bolon. Jadi molo tung pe holan hata mauliate na boi tarpasahat hami sian boru, bere dohot ibebere, mauliate ma di Tuhanta. Jadi alai songon do hasuhuton, hami langsung mangampu. Amanta raja, inanta soripada, na hupasangapi hami, raja ni dongan sahuta, dohot inanta soripada na di huta on, mauliate dohonon nami sian bona ni hasuhuton. Las roha nami raja huta, di paniroi-muna. Tung tangkas do dipudai hamuna, jala tung tangkas do songon na nidok ni natuatua, jojor songon na marsuan, sirsir songon na manabur boni. Di angka panarion hata na uli hata na denggan, dohot di angka pasingkophon ulaon i, di hamartuan roha nami do i. Nang di anggi doli nami pe, raja parhata nami. Mauliate do amang anggi doli. Las rohangku, nunga tampil muse angka generasi muda na lebih terampil sian angka natuatua. Mauliate ma di Tuhanta. Masiadopadopan jala masialusan rohamuna di angka pangkataion. Mambahen jala denggan ulaonta di bagasan sadari on dohot dongan sahutanta. Songon i nang horong ni hulahulanta dohot angka borunta saluhutna dohot angka aleale pe. Mauliate ma di hamuna amang sahuta, amang anggi doli. Jadi molo tung adong di angka pangkurangi ni raja i di angka panjaloon nami, ba mangido maaf hami, ba sai buka ma angka na hurang i, tobu ma angka na uli na denggan. I ma hata mauliate sian hami bona ni hasuhuton jala dohonon nami ma mangampu pandohan ni raja i. Naung 17 ma jumpa di 18. Hata pasu hata gabe na pinasahatmuna nangkin, amang raja nami, tangkas ma i ampuon nami martonga ni jabu. Emma tutu. Jadi ala naeng parsipanganon nama hita, ida pandungo i, pasahat hami ma tu boru nami, sai hamu mambaen tangiang. Hata ni sipanganon dohot siinumon, hatahonon nami ma sititi ma sigompa, godang-godang pangarahutna. Dung songon i pe sipanganon dohot siinumon na boi tarpatupa hami sian hasuhuton bolon, sai Tuhanta ma tongtong na manggohi. Sai tamba angka naposo i, i so.